Indonesia bukan lagi di tahap Asia Tenggara tapi di tahap seluruh Asia. Dari 8 perlawanan, hanya 3 kali sahaja kalah dan selebihnya seri dan menang. Ini satu pencapaian yang sangat luar biasa oleh sebuah pasukan dari Asia Tenggara yang sering dipandang rendah selama ini. Kebangkitan Indonesia ni sememangnya beri kesan besar pada pasukan lainnya di Asia Tenggara. Hari ini semua negara berpusu-pusu mendapatkan pemain warisan dan naturalisasi kan? Negara-negara Arab dan Asia lainnya juga dah tak lihat pasukan di Asia Tenggara ni sebagai pasukan lemah dan lubuk gol sebaliknya ancaman ke atas mereka kalau Indonesia masuk ke Piala Dunia saya yakin pasukan lain di Asia Tenggara ni akan jadi lebih kuat sebab mereka juga nak ikut jejak yang sama dan kelak anda akan lihat negara-negara Asia Tenggara bakal takluki sukan bola sepak Asia saya yakin perkara ini akan berlaku tetapi syaratnya Indonesia wajib masuk ke Piala Dunia Bahrain betul-betul koyak dengan penyokong Indonesia. Dari juratih dia, penyokong dia, sampailah penjaga gol dia langsung tak dapat terima hentaman padu penyokong Indonesia. Itu jelas membuktikan bahawa perang cyber dan sokongan padu di stadium sangat penting kerana ia jelas dapat mengganggu emosi pemain lawan. Jurulatih Bahari sendiri akui suasana di stadium hari itu cukup luar biasa kerana setiap saat ada sorakan dan jeritan dari penyokong Indonesia. Ini yang seharusnya Malaysia contohi untuk perlawanan dengan Vietnam dan perlawanan seterusnya. Kita kena ganggu emosi mereka secara cyber dan di stadium. Atras Malaya kena dibantu oleh penyokong Malaysia yang lain. Ya, jangan hanya atras Malaya saja yang bersorak. Setiap saat kena ada sorakan yang boleh bagi semangat pada pemain kita dan mengganggu emosi pemain lawan. Sebelum perlawanan pula, geng-geng netizen boleh lancarkan gangguan psikologi pada pemain dan jurulatih mereka. Setakat yang saya tahu, hanya juara kumpulan sahaja dapat ke peringkat seterusnya untuk Piala Asia ni. Maka kita kena pulun habis untuk menang semua perlawanan. Inilah dia skuad Harimau Malaya yang bakal bermain di Piala Dunia tak lama je lagi. Sabar, gurau je. Kadang-kadang ha, yang tengok ni tak faham gurauan dengan sarkazm. Yang diorang tahu, rekod video saya buat compilation. Itu je lah kerjanya. Ha, daripada korang buat benda tu, eloklah adik-adik pergi tolong mak-mak dekat dapur. Ataupun yang tak pergi terawih tu Pergi terawih Terawih kat sana kan kejap <laughs> Okay So uh, Ramai yang mula komen pasal skuad Malaysia ni Sebab nampak macam tak ada perubahan pun Okay Jom sembang sikit sebelum tu Korang yang minat konten-konten bola sepak Boleh tekan butang follow Dah tekan Mantap Pertama sekali yang orang tak faham Kenapa Sumareh masih dipanggil Kenapa Nacho Insa masih dipanggil Ya aku, aku tahu Nacho Insah memang masih lagi dalam skuad utama JDT Tapi tengoklah game hari tu ha, Ramai kan yang maki dia kan Apa yang dia buat dekat midfield tu kan Macam tak provide apa-apa Lepas tu kalau korang ingat dekat Piala Asia dulu Ataupun kelayakan Piala Dunia hari tu Nacho Insah tak membantu dalam Harimau Malaya Mungkin dia boleh perform dengan JDT Tapi nampak macam dia tak function pun dekat skuad Malaysia So bolehlah kot panggil orang lain Tapi yang aku suka ada Nazmi Faiz ha, Dah lama juga tak nampak Okey, yang lain tu lebih kurang sahaja tak ada apa-apa perubahan, tak ada player baru pun, uh, player warisan ke player naturalisasi yang baru ke, memang tak ada sebab apa sebab uh, kita ni lepas ni nak lawan yang mudah-mudah aja -mudah Nepal, Vietnam, Laos boleh makan kot. Uh, nanti tunggu eh, tunggu nanti player-player kita yang datang daripada kelab-kelab uh, Real Madrid, Barcelona. Kelab-kelab Belanda nanti akan join Harimau Malaya. Macam biasa, gurau je. Jangan screen record, jangan buat compilation. Tak payah. Tak payah buat compilation Tak ada orang nak tengok. Alright, itu saja guys. Assalamualaikum. Ciao. Peluang Tim Nasional Indonesia untuk lolos ke Piala Dunia sangat terbuka lebar guys. Yang terpenting kita doakan saat nanti bertanding melawan China kita bisa mengumpulkan 3 poin lagi dan semoga ada kejayaan kita bisa mampu mengalahkan Jepang. ya minimal imbang guys ya. Oke okay, guys. Kabar mengenai sedikit lagi tim nasional kita akan lolos ke Piala Dunia itu tentu membuat negara-negara di Asia Tenggara ini menjadi heboh, ada juga yang menjadi tidak tenang. <laughs> Terutama negara jiran kita guys ya, negara tetangga kita. Ya, siapa lagi kalau bukan Malaysia ya. Di negara Malaysia itu sampai mereka membuatkan podcast Mereka terus membahas sepak bola kita ya Masuk ke media-media nasional mereka Media-media pemberitaan mereka Mengenai sepak bola Indonesia Dan kalau tim nasional kita ini bisa lolos ke piala dunia Sudah pasti Malaysia akan meniru ya apa yang dilakukan oleh Indonesia Kenapa sampai kita bisa lolos ke piala dunia? Termasuk salah satunya adalah program naturalisasi, ya. Namun sayangnya program naturalisasi Indonesia dan Malaysia ini ada perbedaan guys, ya. Kalau kita diaspora banyak ya terutama di Belanda. Karena kita punya sejarah guys ya, sejarah kolonialisme yang cukup panjang dengan Belanda. Ini berbeda dengan Malaysia guys. Tidak banyak diaspora Malaysia yang bermain sepak bola di Inggris ya, ataupun di negara lainnya guys ya. dan kemarin mereka sudah mendapatkan katanya Josh Brownhill kalau tidak salah namanya ya, itu memiliki neneknya dari Malaysia memiliki darah Malaysia tetapi apa yang terjadi? Josh ini membuat pernyataan bahwa dia tidak memiliki hubungan apapun dengan Malaysia dan itu membuat publik Malaysia menjadi kaget dan juga ya sedikit malu guys ya oke okay, guys kita dengarkan lagi komentar-komentar seru dari orang Malaysia ya anggap aja ini sebagai tontonan hiburan yang menarik bagi kita semua berikut ini oh, makin power lah Malaysia lepas ni sebab ada empat pemain warisan yang akan join squad Harimau Malaya tau silap-silap kita ni akan ke Piala Dunia tak lama lagi Jom aku sembang sikit pasal benda ni sebelum tu korang yang minat konten-konten bola sepak nakkan update tekan butang follow dekat sini. Dah tekan. Mantap. Aku dah katakan hari tu bila revolusi Harimau Malaya ni bermula di bawah pimpinan TMJ memang laju sangat dia buat kerja. Sebelum ni memang kita tak dapat player-player warisan, player-player naturalisasi memang lambat. Memang tak tahu dia orang ni buat apa. Tapi lepas ni memang laju sangat proses. Tahu-tahu dah ada empat pemain warisan yang dah ready nak join Malaysia Sekarang ni diorang tengah proses untuk mendapatkan pasport dan sebagainya lah So coach baru kita dah dapat Technical director baru kita dah dapat Sekarang ni kita sedang cuba untuk mendapatkan pemain-pemain warisan Dan jangan korang risau kalau korang rasa ini rumus macam sebelum ni Bukan Ini bukan daripada FR Future Talent eh Akaun tu dah melingkup dah Okay kalau korang search FR Future Talent dah tak jumpa dah Akaun tu Memang dah hilang sebab ini daripada sumber yang rasmi sumber yang official. Okey, jangan risau. Ini bukan rumus. Cuma siapakah keempat-empat player ni kita masih belum tahu adakah dia ni pemain yang ada darah Spanyol ke, darah Portugal ke, darah Belanda ke. Kita tak tahu dan saya tak nak reveal apa-apa nama dekat sini. Ha, sebab kalau saya reveal nama nanti akaun IG dia kena kena attack dengan buah-buah yang lain. Ah, ha, saya tak nak. Saya tak nak orang buat kacau dekat dia punya account Instagram. Jadi saya tak nak reveal nama dia. Nama dia saya dah dapat dah ni. Ah, dah dapat dah ni. Tapi saya tak nak reveal dekat korang. Korang tunggu je nanti. So, kalau korang nakkan update bola sepak terkini, korang kenalah follow account ni. Guys, jangan terkejut kalau team Malaysia ranking bawah 100 lepas ni. Sebab dengar cerita, ada dua player naturalisasi yang akan diserap masuk ke skuad Harimau Malaya. Okey, siapakah dua player ni? Aku akan cerita sebelum tu. Korang yang belum follow lagi akaun ni, minat konten-konten bola sepak, kena tekan butang follow. Dah follow? Mantap, bos. Pemain pertama yang kita cuba dapatkan adalah Joshua Brownhill. Pemain England yang bermain untuk kelab Burnley. Dan dengar cerita, harga market dia adalah 15 juta euro. Kalau dia join team Malaysia, menjadikan player ni player paling mahal, player paling bernilai dekat Asia Tenggara. Dia juga ada balas email untuk mengklarifikasikan dia punya darah Malaysia lah. Sebenarnya nenek dia ada darah Malaysia. Dan dia juga ada tulis dekat sini yang dia open to consider Ah, maknanya dia mungkin berminat untuk bermain ialah dekat negara England banyak sangat talent banyak sangat player macam mana nak masuk kan baik main untuk Malaysia betul tak Joshua Brownhill ni adalah seorang midfielder yang sudah pun berumur 28 tahun maknanya dia pemain yang memang dah berpengalaman lah bukan budak muda berbeza pula dengan Iggy Huben pemain Belanda yang baru berusia 19 tahun Ah, maknanya ini bakat barulah sebab itulah harga dia pun 200k. Hmm, tak adalah 15 juta macam player yang ini. Okey. So, korang bagi pendapat korang adakah dua pemain ni akan bermain untuk Malaysia uh, termasuklah Ferdi Druif yang tak tahu apa cerita tu. Okey, komen dekat bawah dan macam biasa yang belum follow korang kena tekan butang follow. Okey guys, apakah betul Malaysia akan mendapatkan banyak pemain-pemain naturalisasi? Dan apakah betul pemain-pemain di Inggris ataupun di negara-negara Eropah memiliki banyak memiliki hubungan pertalian darah dengan Malaysia kita dengarkan lagi berikut ini. Berita buruk guys, Josh Brownhill bukan pemain warisan Malaysia. Aduh, apa benda ni weh? Sejujurnya ini sangat menghampakan. Antara semua nama pemain asing yang dikaitkan dengan Harimau Melaya, abang paling teruja dengan Captain Burnley Josh Brownhill. Bukan saja pasal dia pernah main dalam EPL, tapi profil pemain macam ni sangat diperlukan oleh Harimau Melaya. Nama dialah yang asyik disebut setelah kita Gagal dapat match dijal beberapa bulan yang lepas dan banyak orang yang memberi harapan palsu yang dia akan menjadi pemain warisan pertama setelah penstrukturan semula FAM. Malangnya Josh Brownhill sendiri keluar menyangkal klaim yang dia ada dalam Malaysia dalam social media. Tapi satu benda yang mengejutkan ialah TMJ yang DM Brownhill dulu minta dia keluarkan statement itu. Untuk abang ini sesuatu yang positif kerana menunjukkan TMJ ada inisiatif dan sedang mengusahakan sesuatu di sebalik tabir. Walaupun kebarangkalian tinggi kita akan kena troll dan diketawakan, jangan goyang guys. Percaya kepada Revolusi Harimau Melaya dan juga kepada PMJ. Berita paling panas dan sensasi pada hari ini apabila seorang pemain bola sepak yang sebelum ni digembar-gemburkan mempunyai darah Malaysia telah pun mengeluarkan statement yang dia langsung tak ada kaitan dengan Malaysia. Okay, jom aku sembang sikit pasal uh, Josh Brownhill punya statement ni. Sebelum tu korang yang nak akan update-update bola sepak, isu semasa korang kena tekan butang follow dekat sini. Dah tekan? Mantap bos. Jadi kalau korang ingat, pemain Josh Brownhill ni memang ada rumours. Okay? Dan rumours tu telah pun dikeluarkan oleh siapa lagi? Tak lain dan tak bukan, FR Future Talents dia siap tunjuk ni conversation dengan Josh ni. Ah ha, conversation email dengan Josh. Josh kata dia berminat tapi dia kena confirmkan diri dia dulu bla bla bla. Akhirnya hari ni kita tahu conversation ni hanyalah scam semata-mata. Menipu. Sebab apa? Dalam Insta story Josh Brownhill ni, dia kata dia langsung tak tahu pun pasal benda ni. Ah ha, dia langsung tak tahu kenapa tiba-tiba dia dikaitkan dengan darah Malaysia Okay Jadi aa, Untuk korang-korang yang tengah tengok aa, video ni Ambil pengajaran Tak payah dah Percaya Akaun-akaun Yang muka pun tak tunjuk Hanya rumours je banyak Lagi-lagi bila diorang ni Kenakan charge RM15 untuk mendapatkan berita palsu aa, Yang kelakarnya Lepas dah keluar aa, Cerita pasal Josh ni Masih lagi ada puak-puak yang duk percaya diorang ni siap backup kata ala diorang tu sengaja je nak keluarkan berita macam ni nak bagi pressure dekat harimau malaya pressure kepala banang kau engkau tu dah kena tipu ni untuk mereka-mereka yang dah bayar RM15 ni baiklah kau orang spend RM15 tu beli nasi ganda ayam bawang sayur telur sotong ah ha, kalau cukup lah okey ah ha, untuk orang-orang yang tak bayar tak apa macam aku pernah ke aku post uh, social media posting pasal brown hill ni pernah Okay, views banyak, engagement naik, klien tengok pun, wah banyak betul engagement. Uh, aku tak apa, aku tak bayar pun RM15 tu. Aku dapat engagement adalah korang ni yang bayar RM15 ni berhentilah. Okay, itu saja guys. Macam biasa, korang yang nakkan info terkini tentang bola sepak, kena tekan butang follow eh. Sayang sekali guys ya, satu negara Malaysia kena prank ya. Ternyata Joshua Brownhill ini ya tidak memiliki darah Malaysia dan tidak memiliki hubungan apa-apa dengan Malaysia dan dia juga jadi bingung ya. Kok tanpa ada angin, tanpa ada hujan tiba-tiba dikait-kaitkan dengan Malaysia. Rupanya itu ada oknum yang membuatkan informasi palsu ya. Tapi anehnya, sayangnya, kok bisa ya orang-orang Malaysia ini mudah termakan dengan informasi palsu tersebut dan itu berhasil membuat mereka percaya untuk dalam beberapa waktu, guys. Ya yeah. bisa dipahami, bisa dimaklumi, guys. Ya ini saking kepengennya Malaysia ingin mendapatkan pemain-pemain naturalisasi seperti halnya Indonesia, jadi informasi seperti ini pun mereka. Uh, percaya begitu saja ya tidak menelusuri lebih lanjut apakah benar apakah ini dikeluarkan berita resmi dari negara atau bukan ya tapi berita antah berantah dari mana mereka langsung percaya begitu saja Gue jujur bingung dan nggak ngerti nih boy kenapa kita kita pada itu nggak setuju sama statement dari kis quickman analis dari ESPN yang bilang kalau misalnya Indonesia itu levelnya bukan di Piala Dunia pertanyaannya statement dia itu Adalah suatu fakta atau bukan? Mari kita bahas, Boy Nih, gue ngasih tau sama lu pada ni ya, Boy ya. Statement dari dia ini, menurut gue ya itu nggak salah sama sekali. Ini adalah point of view dari orang Belanda, negara yang ranknya itu termasuk 10 besar dunia, kepada suatu negara yang berpeluang main di Piala dunia, padahal secara historis sepak bola dan peringkat di FIFA, itu nggak ada apa-apanya. Di sini Doi itu cuma ngutarain pendapat dia, kalau misalnya Doi itu nggak menikmati permainan timnas Indonesia, dan dia tahu persis kalau misalnya Indonesia itu punya peluang untuk main di Piala dunia. Doi bahkan mendoakan ingin yang terbaik untuk timnas Indonesia, dan mereka tentu ingin mengejar impiannya. Kalau itu berhasil, itu luar biasa. Tapi jika nanti harus nonton oleh Romani melawan Sudan di Piala Dunia, saya mendingan pergi kerja. Coba kalau POV kita, kita bikin lebih netral nih, bro. Kita kan udah tahunan nonton bola, tiap 2 tahun ada Euro, 4 tahun ada Piala Dunia. Misalnya ada pertandingan apa misalnya? Panama ngelawan Kamerun gitu. Atau misalnya Iran lawan Georgia gitu. Lu pasti kagak mau nonton kan? Tapi kalau misalnya main Prancis lawan Belanda, Spanyol lawan Italia, pasti nonton dong karena emang levelnya itu di level teratas Ingat boy, Piala Dunia itu adalah pentas sepak bola terbesar dunia. Kalau kita sebagai pendukung timnas Indonesia, tentunya nanti kalau Indonesia lolos Piala Dunia, pasti nonton Indonesia main dong. Tapi dia kan POV-nya adalah orang Belanda nih. Jadi menurut gua nggak ada yang salah sama statement si Kiss Quickman itu. Gimana sih cara baca namanya kurang lebih kayak gitulah. Oke brother, kita harus lebih objektif kalau ngedenger suatu statement dari orang. Apalagi kalau misalnya itu adalah suatu fakta yang emang sebenarnya buat kita tuh nggak enak gitu. Kita mas sekarang mah tinggal enjoy the moment aja. Lolos piala dunia, maju terus syukur, nggak ya udah. Yang penting lolos ke piala dunia dulu. Kita tuh negara peringkat 130 loh. Oke brother, menurut kalian gimana buat terkait dengan statement dari Kiss Quickman ini? Tulis di bawah ya. Terima kasih banyak loh pada follow untuk video selanjutnya. Bye. Oke okay guys, saya bodoh amat lah ya orang mau berkomentar seperti apa pengamat-pengamat ESPN lah pengamat apalah ya tidak peduli mereka mau berbicara apa berkomentar apa tentang tim nasional sepak bola Indonesia ya kita hanya menginginkan agar tim nasional kita bisa lolos ke Piala Dunia ya itu saja sudah bisa membuat heboh negara-negara di Asia Tenggara ya itu sudah sangat bersyukur sekali ya. Setidaknya negara kita tidak dipandang remeh kalau masih dipandang remeh oleh negara-negara Eropa ya. Ya, terserah ya. Tapi kalau dipandang remeh oleh negara-negara Asia Tenggara, nah ini yang harus kita buktikan ya bahwa kita tidak seremeh seperti yang mereka pikirkan. Oleh karena itu kita perlu menunjukkan taring kita, perlu menunjukkan uh, suatu bukti bahwa Tim nasional kita bisa lolos ke Piala Dunia dan kita buktikan bahwa negara kita akan menjadi teladan, akan menjadi contoh, akan menjadi kekuatan baru di Asia Tenggara, guys, ya. Saya doakan semoga tim nasional kita ini bisa lolos ke Piala Dunia. Dan apapun anggapan orang di luar di luaran sana, kita anggap saja itu sebagai motivasi bagi tim nasional kita untuk bisa bangkit dan bisa bermain lebih baik lagi. Oke okay guys, saya kira itu saja yang dapat saya tampilkan di sini. Sampai jumpa lagi di konten-konten saya selanjutnya.